Bizim gerçekten hakkını, hukukunu korumak için arkasından koşacağımız adam Şeyh Said Hazretleri'dir. İslam'ın şehididir. Sakın ola ki bu Kemalistlerin iddiaların birisi kulağınıza erişir de vay İngilizlerin desteğiyle Musul meselesine bağlı olarak isyan etti, şu bu dersiniz. Ben Allah izin verirse, sağlık, afiyet verirse bunu müstakil bir kitap halinde yazacağım. Milletimizin maruz kaldığı küfür salvasına karşı tek kıyam eden adamı bu. Ebediyen ihtiram ediyorum hatırasını. Ebediyen. Allah onu cenneti alaya koysun. Amin. Allah ona dilediğine şefaat edecek derecede mevki muazzama ihsan etsin. Amin. O büyük şahsiyet. Bizim hepimiz de ona minnettarız. Çok söyledim, bir daha söyleyeyim. Çok söyledim. Hepimiz de minnettarız.